Yn y fideo hwn, byddwn ni'n rhannu ein hawgrymiadau ynghylch chwilio am ffynonellau ar gyfer eich gwaith academaidd ar Google. Nad Google yw'r lle gorau i chwilio am ffynonellau academaidd, gall fod yn lle da i ddod o hyd i wybodaeth gan adrannau'r llywodraeth a sefydliadau megis elusennau, cwmnïau a phrifysgolion. Felly, rydym ni'n mynd i edrych ar ffyrdd i'ch helpu chi i wneud y defnydd gorau o Google. Gadewch i ni ddechrau â chwiliad sylfaenol am y term dementia. Mae clicio ar Tools ar ôl unrhyw chwiliad yn caniatáu i chi weld amcangyfrif o sawl gwaith y mae'r chwiliad hwn wedi ei wneud. Fel y byddech chi'n ei ddisgwyl, mae hyn yn cynhyrchu miliynau o ganlyniadau ar ystod eang o bynciau. Yr eitem uchaf yn y chwiliad yw trosolwg deallusrwydd artificial Google. Os ydych chi'n clicio Show More, mae'r wybodaeth yn ehangu. Fodd bynnag, sylwch fod hyn at ddibenion gwybodaeth yn unig a dylech chi wirio unrhyw wybodaeth y dewch o hyd iddi o ffynhonnell ddibynadwy, gan fod deallusrwydd artificial cynhyrchiol yn arbrofol. Felly, dyma awgrymiadau i wneud ein chwiliad yn fwy penodol. Awgrym 1. Defnyddiwch ddyfynodau dwbl i chwilio am ymadrodd penodol. Trwy rhoi y term mewn dyfynodau dwbl yn yr enghraifft hon, triniaeth dementia, rydych chi'n dweud wrth Google eich bod am ddod o hyd i'r union eiriau hynny yn yr union drefn honno o fewn eich canlyniadau chwilio. Mae hyn yn gwneud gwahaniaeth mawr i'n canlyniadau chwilio. Mae llawer o wybodaeth yn dal i ymddangos, ond dylai'r holl wybodaeth ymwneud â thriniaeth dementia. Mwyn cael canlyniadau mwy penodol, gallwn ni eithrio pynciau nad oes gennym ni diddordeb ynddyn nhw trwy rhoi symbol minus cyn y term chwilio. Yn yr achos hon, rydyn ni'n dileu canlyniadau sy'n sôn am drin dementia sy'n gysylltiedig â chlefyd Parkinson. Gallwn ni hefyd ofyn i Google chwilio am ganlyniadau ar fathau arbennig o wefannau megis Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Teipiwch site colon ac yna math o barth gwefan yn y bar chwilio. Gallwch chi hefyd gyfyngu eich canlyniadau chwilio i fathau penodol o ffeiliau megis ffeiliau data CSV neu PDF. Teipiwch y gorchymyn file type colon yn y bar chwilio ac yna'r math o ffeil sydd ei angen arnoch. Ffordd arall o hidlo eich canlyniadau yw trwy chwilio trwy deitlau'r tudalennau'n unig. Ychwanegwch y term InTitle colon i'r bar chwilio. Bellach, mae'r canlyniadau'n dangos y tudalennau sy'n cynnwys ein termau chwilio yn teitl y dudalen. I gael tudalennau yn ôl eu dyddiad cyhoeddi, defnyddiwch yr opsiynau Date Range sydd ar gael yn Tools. Dewiswch yr ystod dyddiadau'r sydd ei hangen arnoch yn y ddewislen, Anytime. Cliciwch ar Go. Bellach, mae'r canlyniadau'n dangos tudalennau a gyhoeddwyd rhwng y dyddiadau a ddewisiwyd gennych. Fel arall, gallwch chi hefyd ychwanegu'r term ar ôl, colon, yn y bar chwilio, neu cyn. I ddod o hyd i eitemau o ffynhonnell benodol, gallwch chi deipio source, ac yna rhoi colon ar ôl ffynhonnell rydych chi ei eisiau. Enghraifft, gadewch i ni edrych ar ganlyniadau sefydliadau Alzheimer. Gall fod yn ddefnyddiol cyfyngu eich chwiliad i ffynhonnellau penodol megis cwmnïau neu bapurau newydd yn dibynnu ar eich ymchwil. Os ydych chi'n gweld safle penodol yn ddefnyddiol, gallwch chi hefyd chwilio am wefannau sy'n debyg iddo trwy deipio related colon yn y bwlch chwilio. Os byddwn ni'n defnyddio'r enghraifft related NHS, yna gallwch chi weld canlyniadau yn ymddangos gan wahanol fyrddiau iechyd yn y geg yn y wlad. Os yw hyn yn ormod i'w gofio, mae ffordd arall y gallwch chi cynhwyso'r holl derfynau gwahanol hyn i'ch chwiliad. Yn y ddewislen Tools, dewiswch yr Advanced Search. Yna rhowch eich termau chwilio i mewn i rhan uchaf y ffurflen. Nawr, gallwch chi gyfyngu eich chwiliad drwy ddewis o'r opsiynau isod. Gobeithio'n fod rhai o'r awgrymiadau hyn wedi bod o ddefnydd i chi wrth chwilio. Os hoffech chi cael rhagor o gyngor, cysylltwch â'r llyfrgell neu gofynnwch i'r llyfrgellydd pwnc.